Mae'r ymgysylltu ag ysgolion yn hynod bwysig i ni o ran ein cenhadaeth ddinesig ehangach. Does dim gwerth gweld ysgolion a'r gwaith gwych mae athrawon yn wneud yn eu hysgolion a'r brifysgol ar wahân. Mae rhaid i ni ddod ar ddau beth yna ynghlwm wrth ei gilydd. Mae'n bwysig i sicrhau bod plant yn ceisio meddwl yn fawr nawr, oherwydd pan maen nhw'n mynd yn hŷn, mae nhw yw'r pobl bydd yn ceisio helpu yn y dyfodol. Mae ehangu cyfranogiad yn holl bwysig i ni yn ogystal, sef ceisio cynnig trywydd i ardaloedd ac i ddisgyblion ac i athrawon, efallai nad ydyn nhw'n gonfensiynol neu'n draddodiadol wedi ystyried Prifysgol neu Prifysgol Caerdydd neu Prifysgol Grŵp Russell. Nid yn unig i ni'n cynnig sgiliau a mireinio sgiliau athrawon, ond wrth gwrs i ni am gynnig cyfle i'r athrawon ac i ddisgyblion feddwl am y disgyblaethau hynny lle mae gyda ni arbenigedd ymchwil mwyn cynyddu capacity yn y pynciau yna. Maen nhw'n cael diwrnod heddi lle maen nhw'n dod i wneud rhywbeth o gwyddoniaeth a cael blas a brofion gwahanol mewn cyd-destun, taith i planed arall, taith i fawr. Mae gweld beth fel hyn, mae'n rhoi cyd-destun newydd iddyn nhw. Trach na bod nhw'n jyst yn gweld gwyddoniaeth fel rhywbeth maen nhw'n gwneud yn y dosbarth a rhywbeth maen nhw'n gwneud am y holiad. Mae'n ceisio cael plant i cael diddordeb nawr, felly mae'n gyda nhw gyrfa pan maen nhw'n hŷn. Mae'n gwaith ymgysylltu ni ag ysgolion yn cynyddu uchelgais disgyblion drwy gynnig profiad ymarferol o brofiad myfyriwr mewn prifysgol fel Prifysgol Caerdydd. Os nag ydyn ni yn wneud hynny mewn ffordd greadigol sydd yn cyd-greu'r atebion, i ni'n colli cyfle.